Donc voici l'hiver de notre déplaisir, changé en gloriosité par ce soleil d'Arc. Voici tous les nuages qui pesaient sur notre maison, ensevelis dans le sein profond de l'océan. Voici nos tempes saintes de victorieuses guirlandes, nos armes ébréchées pendues en trophées, nos sinistres alarmes changées en guérénions, nos marches terribles en délicieuse mesure. La guerre rouille de visage a déridé son front. Et désormais, au lieu de monter des coursiers caparaçonnés pour effrayer les âmes des ennemis tremblants, elle combat allègrement dans la chambre d'une phase les charmes lascifs d'une lutte. Mais moi, qui ne suis pas fait pour ces jeux frivoles, ni pour faire les yeux doux à un miroir amoureux, moi qui suis rudement taillé, qui n'ai pas la majesté de l'âme, pour me pavaner devant une nymphe aux coquettes allures. Moi que la nature décevante a privé de ses attraits. Moi qu'elle a envoyé dans le monde des vivants difformes, inachevés, tout obtus à moitié fini. Des me estropiés et contrefaits que les chiens aboient quand je m'arrête près d'eux. Eh bien moi, dans cette molle et languissante époque de paix, je n'ai pour seul plaisir que d'épier mon ombre au soleil et de décrire ma propre difformité. Aussi, puisque je ne peux être l'amant qui charmera ces temps beaux parleurs, je suis destiné à être un scélérat et à être le trouble fait de ces jours frivoles. J'ai par des inductions dangereuses, par des calomnies, par des prophéties, par des rêves d'âme ivre, fait le complot de créer entre le roi et mon frère Clarence une haine mortelle. Et si le roi Édouard est aussi loyal et honnête que je suis subtil, fourbe et traître, alors une prophétie qui dit que G sera le meurtrier des héritiers d'Édouard enfermera mon frère étroitement. Replonger pensée au fond de mon âme. Voilà Clarence qui vient.